Salam. Atas nama pribadi do keluarga pasahaton selamat Natal do tahun baru ma tuhita saluhuna. Adora sota mulai perminggota perjulu mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabi. Ta mulai ma. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita sebuked di nomor 74 ayat sada saha rodia tulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo ni na Tuhan Jehovah, he maho marsinon ng maho, ay naroma manodang iho, jala hamulyaw ni Jehovah bicar di atasmu. Haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan di bata amanami na marasiroha, hudok hami mauliate tuho siyan nasa rohanami, ala di juho hami siyan nahulumon Tuhan tiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, say dirajay to dim na badiyay mahami, asalam gadda hapurseon nami, jala asalam badiyahan parangin nami, unang marlidang binahin ni Portibion, asa sahat hami rap dohot akan apurseya di guarmu, Tuhan uluan na nasora sudah, marhite-hite anak kahulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kita di minggu perjolo dung Epifanias sadarion imana tersurat di 5 Musa bid 10 ayat 12 songonoma didok disi. Nuaing pe ali Israel ahadona pinangido ni Jehovah de batam sianho da asal marhabiaran ho tu Jehovah de batam jalamar parange ho di saluhut dalanna huhut marroha holongon bida ibana dohot makkahol ni Jehovah di batam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem ola ni masa na tongra manggidugu kumaita siat tuat tari bata ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na upartu. Amin. Tuadupan ni debata tatopo tima dosatta nagudangi martangi yang mahita. Ali amanami jala dibata nami na di Banua Gijang pargogo na satu dosan pardenggan bahasa doho jara rodi saliling dililingan na do asin di roham. Say marpamuati maroham di hazahaton nami. Jala sayunang bay paingot-ingot akka dosa nami. Ay jut-jut do hami mardosa maradupon ho. Jala jut-jut do sungguli hami rimasmu marhiti-hiti sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asinirham, saya urupi mahami, o ali Tuhan di bata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosatta. Songonodo pak kahulong ni dibata di portibion. Pola do anak nana sadai di lehon asa unang magu ganup na porsia di bana. Asa hanguluan na saliling na di bana. Asa ngapon ma di dibata na di Gijang.
bata epistil di minggu sadarion minggu parjolo dung Epipanies tersurat di Pesalmen bidu 20 sia mamuka maisen ayat sada saharo di ayat 10 sada tajahama marsoring-soring lehon matu jahuba hamu ali aka anak ni debata lehon matu jahuba hamu liau dohot hagugun lehon matu hajuba hamu liau ni goarna masomba mahamu tu Jehoba mamake pahean paradu suara ni jahuba do di atas ni aka aek debata ni hamu liaun parohor ronggur jahuba do di atas aka aek aka nabulun suara ni Jehoba do mardongan hagogo suara ni Jehoba mardongan hatomu suara ni jahuba do punokon aka hawa ares jala dipunokon jahuba do aka hawa ares di Libanon huhut panilehon nasida dibae songon anak ni lombu nang Libanon nang Sirion songon anak ni horbo jawa suara ni jahuba do mangurasun jilam ni abi suara ni Jehoba do mambaen humutal halongan di hutal Jehoba do halongunan kades suara ni jahuba do mabahen marasar akatini jala di palanga do akka tobak jala sudina di bagasan zoronai madok hamuliaun marhabangsa do Jehoba mangolongan aek na sumar jala marhabangsa do Jehoba pabawa raja do saliling lelengna lehonon ni jahuba do sugut pargugu tu bangsona tupahan ni jahuba do sugut bangsona mardame-dame ola ni masahakna atong rak mangidugugu may tasian tuhata di bata ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na bartu amin.
dakum maha porsiaw tay songon nahi na tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portidion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugun na satudusan na tumupalangit do tano. Au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai di mana tinubuon ni si Maria na gabi-gabias siya to di porbadia andorak sabubuan. Iro tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajalo ibana di hapin or silang na bunuturo di tanom na mula mangulo di are patuluon na manaik to sulugo lahudul siyang di bata Jahoba amanay pargugo na sa tudusani di simay bana pay mamulak sugot tanoon mangumyala na mangulo do na mati. Au porsia dito di porbadia jalarong sada huria na badia huria to pandala Kristen akan na badia do dia sandi dosa do dia tahi naman do mula mangulo do sugod dangi hal ng mate do diang uluan na sorasuda. Amen.
Shalom manginang. Huja kami matikting namasa di mingguon. Tikting minggu tanggal 8 Januari 2020. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu parjolo dung Epipanias doho topik minggu hati goran ni debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Na paduahon parhobas di hari minggu sadarion tanggal 8 Januari 2020 bui mata jaha di tikting. Na patuluhon tikting namasa. Na parjolo. Na marbagas tikting paduahon. Di hari Sabtu tanggal 14 Januari 2020 pukul sia 00 WIB di gereja GMI Kasih Karunia Medan, Sumatera Utara di patupa do pamasumasuon perbugason tu anak dohot boru ni huriatta ima Ewaldi Simon Hiras Simorangkir anaknya mata Omri Tobok Simorangkir nahinan tubuh ninata Happy Grace Boru Pardede Sian Huta Perum Harapan Jaya Blok C nomor 106B Bekasi wilayah Yerusalem. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Sarah Margaret Boru Siregar Boru Niamata Saud Maruli Siregar Tubuh Ninata Esra Mary Boru Tapubolon Sian Huta Komplek The City Resident Blok B nomor sada Jalan Sempurna Cinta Damai Medan Sumatera Utara. Ruas ni GMI Kasih Karunia Medan. B. Tikting Parjolo. Di hari Sabtu tanggal 21 Januari 2020 pukul sia 00 WIB di gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Bekasi Jawa Barat di patupa do pamasumasuon perbugason tuanak dohot boru ni huriatta ima Rien Alfireus Situmorang anaknya mata Dr. Andus Kanoren Situmorang tubuh ninata Kori Hamida Boru Manalu Sian Huta Perum SBS Blok AB Walu nomor pitu wilayah Kanaan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Nifan Boru Manihuruk Boru Niamata Esron Manihuruk tubuh ni inata Juraida Boru Matondang Sian Huta Perum SBS Blok AB 8 nomor 10 wilayah Kanaan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. 2. Permingguan dakdanak sekolah minggu. Mulai minggu tanggal 15 Januari 2020 naing diaktifon mamuse perminggu dakdanak sekolah minggu masuk pukul 8.00 WIB maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya. Patuluhon permingguan Botari. Mulai minggu tanggal 15 Januari 2020 diaktifon mamuse permingguan Botari masuk pukul 10.00 WIB. Paupaton Bonataun Distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Senin tanggal sia Januari 2020 pukul 10 WIB sahat rodi na sidung di Patupodo Bonataun Distrik Sapulusia Bekasi ima maringanan di HKBP Bojong Menteng Resort Bojong Menteng. Parhepengon ni huriatta di mingguon bui mata jaha di tikting saldo kas ni huriatta per 8 Januari 2020 huria diakoni gudangna 480.824.977 rupiah pusat 67.120.650 rupiah pembangunan perawatan 37.622.500 rupiah Transistoria 10.250.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 81.010.000 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pilihan bulan tabe pilihan permingguan virtual natapatupa di bagasta nang janji iman tabe. Tuhatta mana masuk parhepengon ni huriatta. Ulang tahun torok ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon Godangna 27 halak perhalado dohor ruas pasahaton selamat ulang tahun hatani debata namandok di Psalmen 20 ayat sada Jahoba do si parmahan ahu dang tagamon hurangan au songoni matik ting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon tuhata nama masu saluhutna amin.
Martang Yang Mahita. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan. Natok tong satia marmudu-mudu ngolunami satu obason. Di pataruho ngolunami mamulus tahun 2022 bongok tu tahun 2020 sadok ala dengan niba samdui. Atong gurasahom matuhami pakokopomu pandongonyomu dinanang mangalak kamu sehami di tahun 2020 tahun nai baruon. Asa toktong hono pangasau kami. Di pataruho kami muse Tuhan borhat sian bagas nami genuk marsada-sada marpung di coromon. Lamar saor rabdok dongan nami saha porsion mamuji pasanga poko jalo ma pamujion nami. Lamar saor manjalo hata hanguluan nagabe bohal di parngulon nami. Uka ma daging doton dinami. Lau manjalo hata hanguluani. Uras naposom nalaho pasahaton hasitongan ni hatang. Makuling ho Tuhan. Ay manangin-nangin nama kami. Burum dohot anak komon. Amin. Horas ma dihita salhudna. Jala pasaton nami ma muse tu hita ala odope hita mamasuki atipe minggu kedua alai boydo honon minggu pertama ala tanggal sada memang ikon patut kita marpungu di bagas coron itu hatta pasaton nami mah tuhamu amang inang akahangi pinaribot selamat Natal do selamat tambah rumah di hita saluhudna jala dorangso tetanggun hatani di bata tongdo pasaton nami panandau diri tu tonga-tongata atipe memang adong sebagian besar nang manandahami alai adong do musai mungkin naso manada yang kuar nami songon na adong di surat tikting nakin pandita Horas mangoloi Pak Pahan inata sori pada boru manurung opat dak danak dihamin waing marhobas di HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah. Horas mah dihita saluk na manginang kangi pinaribot. Jala memang ya do hami marhobas di tonga-tonga nuhriata di son. So busi hol pajupang musehita di bakasan Lasne Roha ruas AKBP Harapan Jayaon. Song ni majo partinadan salam Natal tahun baru di hita saluhudna. Ibu bapak, saudara-saudari yang dikasih Tuhan kita Yesus Kristus, secara umum kalau kita perhatikan dalam kehidupan umat manusia pun juga dalam kehidupan kita bahwa kita selalu mencari cara mudah, cara simpel untuk mencapai tujuan. Dan itu wajar-wajar saja, bahkan itu sangat kita upayakan mencari cara mudah, cara simpel untuk mencapai tujuan. Dan itu juga menjadi suatu keinginan manusia secara umum pada saat ini. Kalau ada seseorang atau pribadi-pribadi berusaha mencari cara yang tidak wajar, ada cara mudah, mungkin dalam pikiran manusia zaman sekarang itu sudah perlu diberi tanda tanya, sudah perlu ditanyakan kewarasannya. Rupanya cara tidak umum, cara yang tidak waras itulah yang dipakai Allah untuk menyelamatkan kita. Dengan mana Dia berkenan, saya pakai kata berkenan, menjadi manusia di dalam rupa Yesus Kristus. Dan bersedia menderita, disalibkan dan mati. Padahal Allah itu mampu melakukan cara-cara yang mudah untuk mencapai tujuan menyelamatkan manusia. Tapi Dia tidak pakai cara mudah itu,
dia pakai cara yang tidak wajar, dia tinggalkan sang singgasana sorgawinya menjadi manusia, menderita mati dan disalibkan. Padahal hal mudah itu dapat dia lakukan untuk menyelamatkan kita. Dan itulah sebenarnya mau ditunjukkan Allah kepada kita, kepada saya, Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, bukti kasih Allah yang luar biasa. Karena itu Ibu Bapak Saudara-saudara sekalian, dalam dan melalui Minggu Epifanias hari ini, minggu pertama Epifanias hari ini, Allah mau menyatakan misteri ilahi. Misteri ilahi itu kepada kita. Hal-hal yang misteri tentang Allah akan diungkapkan di papatar ribana. Tuhita gaduk marsada-sada. Asalam patar, asalam atus, asalam tatada hadirin di bata. Ido nagabe jamitata di mingguta sadarion. Turpu jamita sadarion bagian dari cara Allah laho papatar hondirina tuhita gaduk marsada-sada. Odolan Minggu Epifanias nata surat di Matius bindu tolu ayat 10 tolu sak 10 pitu songonom mahatan di debata manis hita kaduk masada-sada. Judulna dididi si Yohanes Tuhan Yesus. Uji maro Yesus yang Galilea tu batang ayat Jordan laho padidihon ibana tu si Yohanes. Aleman jiwa do si Yohanes di dokma au donian patut di diommu ape horo mandapoton ahu ale duk jisma mando ibana songoni majolo ai tamado tapajongjong na sahati goran dungi dioloi ma ibana asadung tardiri Yesus pitor hehe ma ibana sian aiki jala muka malangit jadi tarida ma mijur toddi ni debata songon darapati sumonggopi ibana laos makuling ma suara sian gijang didok ma odo anakku haholongani halomoan ni rohaku do ibana ima sahatna amuna amanami indanami akang pinaribok dengan sah porsiaun diasi dok diholong ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Kebanggaan orang Yahudi terhadap dirinya sebagai keturunan Abraham manopa diri nasida gabe halak nagijang roha. Pengenalan orang Yahudi di diri nasida songon pinopar ni Abraham membentuk nasida gabe halak na sombong, halak na angku, sehingga kesombongan ini, keangkuhan ini membuat mereka tidak merasa perlu untuk dibaptis. Idum bain dicoba Yesus laho pengoton nasida. Taboto do amang inang ya buku Matius, Evangelium Matius secara khusus di surat todi tu horong di halak Yahudi. Jadi turpuk jamitat tau bason sian Evangelium Matius konteks orang Yahudi taringot tu padidion. Nah di papatar debata madite Yesus Kristus dirina songon anak ni debata. Jojo si Yohanes padidi tu nasida laho manjalo padidion nabadiai di ose nasida. Mereka menganggap sebagai keturunan Abraham yang mendapat hak istimewa dari Allah tidak merasa perlu untuk menerima baptisan. Untuk itulah Yesus memberi teladan kepada mereka yang lahir di tengah-tengah orang Yahudi itu untuk menjawab perlunya baptisan itu bagi setiap manusia yang telah jatuh ke dalam dosa.
Jadi Yesus menjadi perwakilan manusia, sekalipun dia tidak berdosa, maju untuk menerima baptisan kudus itu. Jala turpukon boy madohonon, songon sada cara panurat evangelium Matius, lawa makar hari gijang di rohani halak Yahudi, taringut tu hadirin nasida namandok hasurungan nasida songon pinoparni si Abraham. Laos gabe sada singok-singok mau namang inang akang ipinaribu dihita babua dang record HP bagi jakon roha di bagasan parngulonon. Nang peadong dihita hak-hak istimewa nasihat debata. Manang nang peadong dihita holubin-holubian sian halak nasing dang si pangasa honot toni. Sadok diadu pani debata dosdo sude jolma. Ini perlu menjadi catatan bagi kita yang dalam pengamatan umum orang luar atau dalam pengamatan inter kita juga, bahwa kita bisa termasuk orang-orang yang sombong, yang angku kalau memiliki sesuatu di dalam hidup ini. Kemudian itu hatta marhita turpukon di patadahon matuhita, di papatar matuhita taringot tu dua goar. Ima goar ni Yesus, dua goar ni Yohanes, manang dua jolma, dua pribadi. Manang dua halak namar saudara. Ala memang tabotodo adong do partuturon pardagingon antara si Yohanes padidi doh Yesus. Halak na manada dirina, halak na paserep dirina, jala halak na rade mangula ulaona hobartu lomo ni rohani di bata. Inilah menjadi perhatian bagi kita dari firman Tuhan yang menyapa di minggu pertama Epifanias ini. Adong dua goar, adong dua pribadi, adong dua nambar saudara. Namanada dirina, narade pasere pondirina, jalan narade mangula ulaonna hobartu lomone rohani di Batam. Atipe memang sasitong na perjupangan ni Yesus doh Yohanes di son diturpukon boy madohonon perjupangan na paduahon. Perjuangan parjolo di nasida ima perjupangan secara rohani. Adigamay perjupangan secara rohani tagan dibortiad do penasida. Tagan dibortiad do penasida Roma si Maria mendapaton natoras ni si Yohanes nadengkan pamatang. Jadi dinaro si Maria mendapaton natoras ni si Yohanes pitor manggujal mah pese-pese na di bortianna. Ima perjupangan parjolo. Ada pertemuan rohani antara orang percaya dengan Tuhannya. Dan rupanya pertemuan rohani ini juga harus dikonkretkan dalam perjumpaan jasmani. Oma son hari perjumpaan roh jasmani nasida, jala dipatuduhon di bagasan perjumpaan jasmanion panadaw diri dohot pangoloyon di ulaon ni debata nasa tu nasida. Ahan yang putih kota sian perjupanganon. Boy madohonon amang inang ganup hita rotu bagas joron ni debata. Ganup hita marsaor do hata ni debata. Doholom may perjupangata doh debata secara partodion. Alai ikon patari dohonot todo muse perjupangata dohot debata secara partodioni secara jasmani marado penise marado pon nama kenguluhon hatane debata napajupang hita dohot ibana secara partodioni di bagasan akaulota
nang di bagasan akka parsaurata. Perlu sahali adong sahat tu hita perjupangan dohot debata secara partodioni alai ikon tas pasikop mamusei marhite perjupangan secara jasmani. Karena pertemuan rohani tanpa pertemuan jasmani itu tidak sempurna. Begitu juga pertemuan jasmani tanpa pertemuan rohani itu tidak mendasar dan bisa melenceng di dalam arti pertemuan yang sebenarnya. Jadi macelas roha molo sai ol do pehita rotu gereja. Allah taraju memai perjupangan tadok debata. Molo sai ol do pehita marsaur manjaha hatan debata rotu partangyangan. Alai ikon tabuan mamusei tu parngulot ta sigano pari unang tago tapi itu juga harus kita teruskan dalam persekutuan real kita terhadap sesama kita atau juga di dalam karya-karya perkataan-perkataan kita sehari-hari. Inilah yang mau diajarkan firman Tuhan di minggu pertama Epifanias ini. Di papatar debata dirina asa tadaon ni jolma, asa tadoku, asa tadomuna amang inang akang pinaribot debatana sorang di barang pinahani anak ni debatado ina marguar Yesus. Narade Roma nopot ho. Atong jakon ma ibana dung di papatar ibana dirina tuho amang inang akang pinaribot. Jalabuan patarido homenon di ngulum si ganopari. Alani, mari kita turpukon adong mah piga-piga hal dari kota paratatehon di bagasan nguluta. Parjolo turpukon manosoi hita mengajak kita untuk menempatkan dan melaksanakan kehendak Allah di atas segala-galanya. Oma parjolo perlu putih kota. Di togion turpukon tuau tuhamu amang inang akang pinaribot. Soso ajakan menempatkan dan melaksanakan kehendak Allah di atas segala-galanya. Itu artinya kita harus bisa melawan dan mengalahkan kepentingan diri sendiri dari kepentingan Allah, dari kehendak Allah. Ini jujur tidak mudah. Apalagi ketika kita masih pada tahap level manusia yang ego, yang akunya masih tinggi. Ya. Ini susah untuk mengalahkan kepentingan diri sendiri, mengutamakan kehendak Allah. Tapi firman Tuhan hari ini mengajak kita, mengajak saya Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, untuk menempatkan dan melaksanakan kehendak Allah di atas segala-galanya. Karena apa? Karena memang kalau kita pikir-pikir dan kalau kita analisa pun bahwa rupanya kehendak Allah itulah sebenarnya yang lebih baik, yang lebih benar, dan yang lebih berguna dari kehendak kita. Ini jujur, mungkin tidak pada saat itu ya, tapi kemudian kita akan dapat melihat dan merasakan bahwa faktanya kehendak Allah yang kita lakukan, kalau kita yakin itu kehendak Allah, adalah nyata, lebih baik, lebih benar, dan lebih berguna di dalam kehidupan kita, juga dalam kehidupan sesama kita. Atau mungkin tidak dalam kehidupan kita, tapi dalam kehidupan sesama kita, itu lebih baik bagi mereka. Resep untuk bisa melakukan kehendak Allah itu adalah kita bersedia
untuk menyangkal diri dan melakukan pengorbanan. Tanpa penyangkalan diri, tanpa bersedia berkorban, mustahil Bapak Ibu Saudara-saudara, mustahil saya dapat mengutamakan kehendak Allah di atas kehendak saya pribadi. Itu bisa kita lihat dari dialog yang ada antara Yohanes Pembaptis dan Yesus dalam nas firman Tuhan yang kita dengar atau yang kita baca tadi ketika saya membacanya bagi kita. Ditada si Yohanes do dirina dang au na patut mandi di hoko hodo na patut mandi di onau. Ala ditada si Yohanes dirina jala ditada si Yohanes Yesus anak ini dibata. Alai Roma Yesus mengalusi ulah homma ala ido na pinatikon ni debata ido nang disurirakon debata tu tonga-tonga ni portibion nang tu ganup akana porsea imana parjolo naeng dohonon diturpukon tu hitamang inang akang gipinaribon napa dua hon turpukon songo sada sosok-sosok atau ajakan untuk lebih mengenal diri kita supaya kita tidak salah tempat, supaya kita tidak salah arah, dan supaya kita tidak salah kerja di dalam hidup ini. Oma napaduahon sosok-sosok yang terpukon tu hitam. Ajakan untuk lebih mengenal siapa diri kita. Know yourself nina di hatana asing ate. Supaya tidak salah tempat, salah jongjong, supaya tidak salah arah mau kemana kita melangkah, atau supaya tidak salah kerja ketika kita mengenal siapa diri kita. Saya pakai istilah supaya kita lebih mengenal diri kita. Karena ada rupanya, ibu bapak saudara-saudara, dari ilmu psikologi perkembangan manusia, bisa saja ada perubahan-perubahan di dalam tahapan perkembangan umat manusia itu. Pada usia segini, seperti inilah secara umum. Pada usia seperti inilah. Lalu pada situasi seperti inilah. Dalam situasi seperti ini, seperti inilah. Jadi saya pakai istilah supaya kita lebih mengenal diri kita. Artinya apa? Napa dua honon manosoi hita amanginang akang ipinaribot saluhutna. Asa olo hita toktong mengintrospeksi diri kita. Mengintrospeksi diri kita di dalam arti keberadaan kita, dalam arti arah perjalanan kita, dalam arti juga pekerjaan kita. Dan tak kalah kita melakukan introspeksi diri itu, maka sebenarnya kita sedang melindungi diri kita dari hal-hal yang salah. Melindungi diri kita dari serangan-serangan orang kepada kita. Dan yang lebih utama lagi, mengingatkan kita akan arah tujuan hidup kita. Jadi, macam perlu do HP. Toktong manada diri. Ditiki manang sadi hari pe. Asa hot hita songon anak do boru ni debata. Jala melohot panadota di anak do boru ni debata. Tabo to do. Aha ulaun ni sahala anak, aha do ulaun sahala boru. Jala songon dia tapeakon padalanan ni ngoluta di parngulunon. Iman napa duahon. Napa toluhon jala napar pudimon ate. Otong gay baga jaku ape mungkin nanti nadong bertabaru pe tanon ate. Sosok-sosok menang ajakan untuk melaksanakan tugas yang sampai kepada kita dengan
benar dan tuntas. Saya pakai istilah benar dan tuntas. Dok kuboto adok kita namang huton bona tahun HKBP na niuluhon na dipatupa di kantor pusat na ari onom nasalpu pas ditiki ari Epipanias di manang bima dohonon gabe tema tahun 2020 tolu di huriata HKBP sandok HKBP na mambayan tahun 2020 toluon gabe tahun profesionalisme dalam penata layanan dengan firman Tuhan, tetaplah kerjakan keselamatanmu di dalam takut dan gentar. Filipi 2 ayat 12. Tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Adong na menarik di Paddohanon. Molo talapati sejenak, sepintas, molo didok tetaplah laksanakan, kerjakan keselamatanmu. Sepintas gabe hira hitado na menentukan keselamatan tate. Apa dangi? Tidak ada seorang pun manusia di muka bumi ini yang dapat menjamin atau melaksanakan keselamatannya. Jadi apa arti penekanan kata itu? Tetaplah kerjakan keselamatanmu dalam takut dan gentar. Napai ngotot do yamang, napai ngotot do yinang akang gipinaribot. Dinanong porsea ho tu debata, di sima naung di pasahat debata tu ho hanguluani, haluaoni. Dinang tajalo ibana gabe Tuhan jala si palua di bakasan parngolota, ihu madisi marhite ahsin rohana, nunga sahat tu ho, nunga sahat tu au, hanguluan dohot haluaoni. Alai ikon jakonot tadoi asa hoti sahat tu ujung na non ikon ulahonot tadoi asa tutui bana hanguluani haluon nama noktongi sahat tu ho amang inang akang ngipinaribok saluhutna. Itulah sebabnya Paulus mengatakan dalam Filipi 2 ayat 12 itu, tetaplah kerjakan keselamatanmu di dalam takut dan gentar. Artinya apa? Di dalam ketaatan yang tinggi. Dan bukan hanya dalam ketaatan yang tinggi, juga di dalam ketuntasan pekerjaan itu kita lakukan di dalam hidup kita ini. Saya dengar masih ada PR dari jemaat ini untuk menuntaskan hutang yang ada di tanah yang kita berikan ini. Unang gabe so tuntas yan non nate tabain di bakasan parngolota. Imaju ada tes kecil kesetiaan kita, kedisiplinan kita akan keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita sebagai warga kerajaan sorga di HKBP Harapan Jaya ini. Sosok-sosok untuk melaksanakan tugas yang sampai kepada kita dengan benar dan tuntas. Alana bagian jaminan dari keselamatan napina saat ni debatadoi tuhita huri HKBP Harapan Jayaon. Satuntas. Atau dalam arti yang sederhana itu juga mau mengajak dan mengingatkan kita untuk menunjukkan peranan kita di dalam talenta yang diberikan kita, yang diberikan Tuhan kepada kita masing-masing. Pengoton au, pengoton hamu amang inang akang pinaribon, pengoton pungan ama di tonga-tonga ni huriaon, pengoton pungan ina di tonga-tonga ni huriaon, pengoton hamu akan lansia di tonga-tonga ni huriaon, pengoton kamu akan aposo di tonga-tonga ni huriaon, ahado nagabe perananmu
Dung sahat tu ho hanguluan do haluau na pinasa ni debata songon halak na persea ho. Ulahon mai dengan taat dan tuntas di parnguluammu. Jala halak Batak yakit doau jala di IMEX halak luar, di IMEX halak luar, halak na satia do halak Batak. Halak satia do halak Batak. Sotung gabe jupang di hita secara pribadi gabe halak Batak na so satia di bagasan parnguluonon. Tunjukkan perananmu di tengah-tengah gereja kita ini. Tunjukkan perananmu di tengah-tengah keluarga. Tunjukkan juga perananmu di tengah-tengah parsorammu di humaliangmu. Jala dada holan patuduhon songoni sabing. Alai ikon terasa doi. Ikon terasa doi dihok nang di humaliangmu. Odo musena humurang ate. Ala adong do kesan nuaeng dihita asal ma adong. Asal ma disi. Asal ma. Jangan. Ini menjadi catatan yang perlu kita hilangkan kalau selama ini ada pemikiran asal maadong unang be. Dang di si level ta. Alai tapatuduhon mah paranata secara maksimal. Idolapatan ni arti tuntas dan gentar. Ala debata be pasahaton pakokopon natuhita di bagasan ulauna tuntas dohot gentarido. Gabe sahat itu hita. Sahak manuang itu hita. Maikon patari holot dodah. Adong sadah somalan yalak Batak songonon. Jadi perlu do taagohoni. Maladong parbinotuan na kemampuan na 10 dang oloi diajar hon tudongan na 10. Paling tidak sia, paling tidak walu. Ala pitoradong di pikiran na asa ujago ausia ni bana. Manang adong pikiran negatif, molo mangalon noni tuahu, badang taralokku ibana. Pinomat adong sada keunggulakku. Ini mindset yang salah. Mindset yang salah. Jadi molo adong diho amang parbinotamu ajarhon, pasaha sude. Unang golom-golomi, unang tabunion, unang sipan. Asa nasida pian non songoni lam berkembang. Jadi mindset seperti itu harus kita tinggalkan pada saat ini. Ini juga mengajak kita untuk mulai melatihnya. Karena itu juga bukan ujuk-ujuk bisa datang, bisa terjadi di dalam diri kita. Jujur, sesuatu yang besar itu tidak akan bisa kita lakukan tanpa melakukan sesuatu yang kecil terlebih dahulu. Karena itu saya pakai istilah ajakan di sini adalah mari kita latih diri kita untuk menunjukkan peranan kita mulai dari hal-hal yang kecil. Mulai dari hal-hal yang kecil, melatih diri atau mendisiplinkan diri. Dari kata aslinya, kata disiplin ini juga memiliki akar yang sama dengan kata murid, disciples, murid itu sama. Jadi di sini juga kita diajak, diingatkan sebagai murid yang harus setia disiplin kepada firman dan kepada guru kita yang adalah Tuhan Yesus itu. Atau ngamanginang akang pinaribot dinanong dipapatar debata dirina marhite Yesus Kristus nuaing disungguli mahita papatar madirim songon anak ni debata papatar madirim songon boru ni debata papatar madirim songon halak na porsea ho di tonga-tonga ni parngulommo marhite pakateyommu
marhite parulammu nang marhite ahape nan yulam di bagasan parngolommu. Amin martang yang mahita. Mulai tema di pasahan rohanami Tuhan. Allah di patu pahodo hape na luar biasa Tuhami. Di naradeho gabe jolma tumaon na bernit lapaluhau kami ape tuk doho Tuhan marte huasom mambahin manang ahape lapaluhau kami. Allah ide dipilih to Tuhan. Radeho gabe jolma tumaon nalea lahumok kepami asaboy hape hui dahami asaboy hape hui lala hami asaboy hape hui tok kami mau lihat ma Tuhan molo nunga lam di papatarho dirim Tuhami marhite hatam dia palatikion gawe sipan mai di bagasan rohanami di bagasan pikiran nami nang di bagasan parngolon nami jala urupi hami laho makangulu hossa di ngulu nami si ganupari. Patari don nami mai Tuhan marite hal-hal na bojolo hupatu pahami aka hal-hal na mekmet. Masyajar hami siani muse nakok tuaka ulaon na borak na tumibo. Ala memang hope nunga di patu paho na dumenggani Tuhami ganup marsada-sada. Bahwa kami Tuhan padalanan ni huriamon asa toktong pas-pasamu aka perhubas na pinabakin mo marhubas tonga-tonga ni huriaon sian pimpinan resort pimpinan huriam nama nami Pendeta Dr. Danner W. Siregar kami Pendeta Silaban inang Bibel Pro boru si tinambunan nang sonia ka parhalar si tua nang sonia ka pelayan non tahbisan nama meleho dirina ambil bagian dalam pelayanan daud ibadah di gereja Namyon. Nang songoni akar ruas ni huriam. Ajar homa Tuhami asabui hami satai soloan saurdot patari dahon peranan hami di tonga-tonga ni haragamon dot hasadaon ni huriamot Tuhan. Bok kami di petuhom aka sakap-sakap narong di hami gaduk marsada-sada rapoko mahami Tuhan mardalan lau patuluson sakapi jala intervensi molo adong sakap nami Tuhan nasopas nasobuk tolong meneroham asa saluhutna mandupak tunadingkan makorlas neroha di hami jala gabi hasangapon hamuleo di guarmu pasaton nami depe Tuhan program-program nadong di huriam HKBP na patupahon tahun 2020 gawe tahun profesionalisme dohot program nai baru sentralisasi keuangan asa homah na patuluson marhite peranan sudi ruas ni huriam pasauton nang husak kapihami patupahonon nami di tahun 2020 on asi marham di hami Tuhan nang padalanan ni bangso dot negara nami ope pasoton nami do Tuhan asa gonggomamu pamarintah nami Bapak Presiden Joko Widodo nang songoni aka aparat militer TNI dan Polri terlemobi na pinabakimu aka anak-anakmu borum na jong-jong di pemerintahan pakai mana sida Tuhan kami perhatiamu menciptakan keamanan keadilan dan kesejahteraan asi maruham dihami Tuhan tangihon matang yang nami nausobau kami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ta puji matu hata laos tapasak ma pelihat tanah paduahon. Yesus
bata amanamina di Banua Kijang. Oh do harorwani salut silon lehon nandingkan dok nasa uli bahasa nama ulutus. Upasatami masyan nandi lehon mi tu kami pelian nami tuho. Saya jalom mai gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa perhasia kami pelian non patimbuloh nahara jamu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam muntadahami godang nisi leon lehon mi tu kami. Asalam gir-gir kami manda mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kahatiuron haroron ya kadinggan basan nama uliutus mau lihat rohanami tuho ala di papatar ho holong dot asin roham marhite sian pangalehom mudi anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jol mahu mokop hami widah hami siani godang ni holong ni roham dang hasuhatan bidang na dok gajang na dang na tardodo bagas na jala dang tardung tibona ope pujon nami maho ala di pabicar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya si maroham sodangi mahami lehomat todim patiur hon rohanami asa torang hida hami habal gomu doho panodang dasyako saya lehon mahami tu anakmu ban upani halo jaonna ala nati naonna hangaluton humokop hami asa macohot hami mangulau dosa asa burju jala daulat hami marroha paboa mauliatin rohanami. Saya sungguli mahuriam na olo mangalehon rohana dohot artanabi ben silua tu anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu dohot parugamo na asing asa marrongo man nasida roman dapoton panondang nang bicari. Salehon hiras ni roha tu akabar barita nauli asa hatop rarak barita nauli tu ganup hutana di tanoon. Saya lehon hapistaran siako tuaka panggonggomi do tuaka raja tuaka suruan napi nabakitna asa dohot nasida patiur hon dalan ni barita nauli sepauduk maruhan nasida asarap hami mangoloi pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alea manami na di Banua Kijang saya pinarbadi ya maguarmu saya roma harajamu saya saut molomon roham di Banua Tongaon songena di Banua Kijang. Lehon matu kami sedarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Una kami togihon tu pangunjunan palu ama kami sian pangago. Pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim.
ya siak kami namar hobas di jolo munaon waeng pastor nami ma Tuhan wa kama nami dan nami salutna horas selamat hari Minggu ma dihita salutna